Zodi honíkiye jihad nái, jihador zodi honíkiye inkar goré de óile, jihador sombonde honíkiye zodi na hoiyóre inkar goré de óile, íte tóile 500 ayatoré, 500or uottún aró bec ayatoré inkar goijjé, ítar holla foila cúru lonnán wajib, incáallah, añára loiyó daháiyum, incáallah. Moille faida asé de buli hoi, ze honíkiye zodi moitto za mari fare, maitto zaile mari no fare. Moitto zaile ki fare? Mari fare. Moitto zaile mari fare. Maitto zaile ka? Mari no fare. Honodino sombob no. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Senani Shohid Azam. Hizbul Azam. Naraye takbir. Lillahi takbir. Zindabad, zindabad. Ulamaye Arkan. Zindabad, zindabad. Naraye takbir. Añárar ducmon ólor bútore dui kisímma ducmon asé. Ho kisímma ducmon? Ho kisímma ducmon? Dui kisímma ducmon. Uggúa ducmon Arkanor zominot. Íba óilde Miyong Lainga. Miyong Lainga uggúa ducmon. Abar ar uggúa ducmon asé Miyong Laingattún aró boro, Mistor Iblis. Muallimul malaika, fírista ólor uddúa fonná foráiye de en mastor íte. Ettór uggúa mastor. Híte boro ducmon náki Miyong Lainga boro? Dhoóñr gorí hoó ze. Ó bái, hoói no fare. Cóitan boro ducmon náki Miyong Lainga boro ducmon? Cóitan boro ducmon. Cóitan boro ducmon de yíanor dolil edún asé yá. Boro kene? Aññí moksód yían noó de, étalla ikká no zair. Baiththá hotá, cóitan boro ducmon. Cóitanor ettór ducmon ar honíkiye nái. Hé enot dóile Miyong Lainga zibá añárar boro ducmon, hítattún aró boro ducmon honnúa? Cóitan. Miyong Laingar bari hoçé? Bormát. Cóitannar bari hoçé? Innal insana, inna shaitana min ahadikum majrad dam. Cóitan hoódde íba, tuáñrar roge roge, roge roge duñre. Cóitan Mistor Iblis añárar roge roge, roge roge lou duñre de, lou duñre de, roge roge añárar bútore cóitan asé de óile, íba zodi boro ducmon óile, íte zodi dhake táke de óile, hítare mari no faille, honódin cóñço ducmon, zibá Miyong Lainga asé, taré mari faron sombob né? Dhoóñr gorí hoó. Kiyá, boro ducmon uggúa eçé fali, cóñço ducmon uggúare zodi maitto saá hoilé, cóñço íte mari no félaibo? Mari félaibo né? Hoódde noó ze. Añáttu ín tin no buzí aññí. Aññí cúde Mok siní de. E siní de, Mok bagi fiçiyum de cúde yían siní de. Añára moite fojor nomaz no foré. No foré. Lami giyé maçot. Lami zar giyé de hoóde. Kiyólla lami zar giyé de hoóde bazi no hoóis. Yían bade ar honó ham nái. Ítattu yían bade honó ham nái. Ek dinor mazé nomaz ho októ foros? Fañs októ, fañssán foros tuñí bad di. Foros uanoré engori dhor-dhorot de, ekkán foros loi duwa di goijjó de. Onottú kintu yían foros adai gorí bade, one zodi aññí hámaka yían goijjúm de, Mok bagi mariyúm de, en hoi zodi lamte bóli, héette buzá zaito de, tuñí Allalla bóli laimmó de. Kiyá? Mumindóre hade uddúa foran diyar belat. Mumindóre hade kiyór belat? Foran diyar belat mumindóre hade. Nomaz foille foran zagói né? Ruza rakíle foran zagói? No za. Ruza rakíle iín Allalla goijjé de yían sobut óibo. Zakat diyé de iín Allalla diyé de sobut óibo. Ruza raikké de iín Allalla diyé de sobut óibo. Zodi íbaye Allalla bóli foran di faredde óile, iín kessú no gorí, oçá hottú cúdu forannán di faredde óile, buzá zadde iín Allalla dibolla laimmé de noó ni, tebeletor kaçolla giyé né, betailla fori mori giyói, bade hoóde cóhid. Nahi he. Fañs októ nomaz, uggúa mujahidor ausaf, beggún rakí bade, lamedde óile, híba sóhi mujahid, híbar uore iman gotgora foribó, híbar imanor tottaza ówa foribó, híbar insáfkar ówa foribó, híbar fottek ham Allalla gorédde en ówa foribó. Héndilla zodi ódde óile olfo musolmane kafi óibo. Héndilla gorí toiyari loi añára beggúnottún incáallah kaferor mukabalalla toiyari lowa foribó incáallah. Naraye takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahide Arkan! Zindabad, zindabad! Naraye takbir! Loi no zano de hoda. Zaniba asté asté incáallah. Ó decór mazé norom norom mati mati. Ó fut! Fuañ kuri aiccé mok, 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 mok aiyér mok. En hoilé kore nizam. Gura táite lodi gunniya felai de añára. E nizam ói aiccílam to, etolla adoti baijjó bou giyé de. No zani de hoda. En ói giyé de wa. Añí moksod no, direct moksod lami, somoi zaibi. Tóile añára beggúnottún sóhi mujahed boni, sóhi muhajer boni, sahaba wala zindigi, pakka iman wala boni de óile, hétte añárar uore sára zibonor mazé ekkán foroz táibo, yián óilde jihad. Ki had? Manúic ókolottún thaimor uore hodin foroz óde asé, ar hodin bosóre bosóre foroz óde asé. Sóziya, fañs októ nomás, Islamor thúni fañs októ nomás, Islamor thúni kalima, Islamor thúni ruza, Islamor thúni zakat, Islamor thúni hoj. Fañssán no ni? Eçé jihad asé? No mator gó? Nái. Tui yián ekká hontú ainné moloi ókkole hontú hoó? Hoó de tóile hontú só. Nomás kalima hoó de yián loi, kalima hoó de yián sob somoi tákonnan foroz. Nomás hoó de yián dinor mazé fañsbar foroz. Zakat hoó de yián nesabor malik óile foroz. Thiañ foicá óile hétte hoj foroz. Abar ek bosóror mazé ek mac foroz ruza. Ína. Yar baade sára zibonor mazé, hayator mazé arekkán foroz ói zagói thaimor uore, ziyánor nam ki had? Dhoóñr gorí hoó. Yián thaimor uore foroz óde. Thaimor uore foroz óde. Hoóde huzur, hoóñtte foroz, hoóñtte foroze ain, hoóñtte foroze kefaya, yián onoráre buzái di. Nombor 1. Foroze kefaya haré hoó? Zendilla niki onor jonaza, jonazar nomás faijja thiyar uore foroz né? Foroz. Héçe zodi hoekzon aiyóre fori fele, beggúnor fokkóttu adai ói giyói. Íbar hoódde ki? Foroze kefaya. Olfo dhaáiye aiyóre adai gorí felaiyé, uitará beggúnor torfóttu adai ói giyói. Beggúnor uore kintu foroz accíl. Beggúnor foroz yián hoezzone aái ki gorí felaiyé? Adai gorí felaiyé. Hoezzone aái adai goríbolla táadde óile eri, no táadde óile beggúnor uore foroz táai zaiboi. Jonazar nomásor dhikka ekkán foroz asé, yián óilde foroze kefaya. Foroze kefaya hoótte, foroze ain hoótte. Foroze kefaya hoódde honnúa, zibáre hoódde ekdami. Ruáingattú yián zanon zoruri hámaka. Foroze kefaya zibá hoór, íbar nam jihade ekdami, hoó yad gorí félo. Foroze kefaya ziyán hoór, foroze kefaya hoódde yiánoré jihade ekdami hoó. Jihade ekdami mani fúñzi hoijja bazon. Fúñzi hoijja hoóñtte bazaibó? Honó ekkán decór mazé musolman adde kafer fuañti zodi bocobac gorédde óile, zindigi gorédde óile, fua hái hái Moge zindigi gorér, beng hái hái Moge bocobac gorér, musolmane nomaz fori fori, al gorí gorí bocobac gorér, afosor mazé maramari, dóradóri, kilakili nái. Endilla uggúa bocobac gorédde ekkán dec, hé decor mazé musolman asé dé híinottún kafer zin cída ói beng hái hái, fua hái hái solér, tarár hañsé zai tinnán hotá rakónnan, rakí baade cece zai, no manilé tarár loi jihad gorónnan foroze kefaya. Age hotá raká foribó tarár loi. Foóila cúrumma tarár hañsé opcon raká foribó. Hoó foribó dé, ó kafer ól, mokdum ól, tuáñrattú zodi dec yíanor mazé táa foredde óile, tuáñrattún kalima fora foribó. Ítara hoódde añára kalima no foijjúm, añára murti fuziyúm dé. Kalima tolima hoótte forir. Eén hoódde óile taráre hoó foribó dé, thík asé, kalima sára tái faribá, kintu tuáñrattún tákile teks dita foribó, thiañ dita foribó. Kiyá? Dec yián musolmanor. Duniya yián banaiyé de musolmanolla. Musolmanor duniyait táa foredde óile kaferottu ki dita foribó? Teks dita foribó. Ehón Arkanor zominot Rohingya mozlum ólore hoóñtte 1442-or uddú age lóti isimbit dan di diyóre raikké de Rohingyare náki Mogore? Rohingyare raikké de. Tóile ítara hoódde ki, yián añár dec. E musolman, tuáñrattu táa foredde óile isimbit dan di di, teks di di tuáñrattu táa foribó. En hoi añáráre yá lóti buzá diyé duniya yián añárálla banaiyé de noó buli hoi. E óite aró ki ki? Mogottu fara asé né? Asé falla? Mogottu fara yían asíl. Militeri dóri loi zai, gór banat dito de hín, Mogore dito né? Nodito. Tóile añáráre gulam hísabe estemal goijjé. Otoso niyom hondilla, ze decor mazé kafer ar de musolman ek sáte bosobas gorí, e decor mazé kaferore hoi raká foribó de kalima for, no dóile kalimar zagar mazé zodi kalima no foros, hétte tottú táa foredde óile teks di di tak, thiañ di tak, toó no manedde óile, yar baade endilla kafer ín loi mukabela goron nan, tarar loi jihad goron nan forze kefaya. Kifaya? Namate. Forze kefaya ziba hori boilde ekdami, fuñzi maitto zon. Cíde ói fuña hái boi táikke de ítarare fuñzi maitto zaito hoódde bosóre ekbar óileyo foros. Ér bútore musolmanor dhaái zodi uggúa sailé kafi ó ítaralla, héen ódde óile ítara zaiyóre taralloi ek bosórot ekbar óileyo kaferor dilot dhor gola dibolla ekbar mukabela goron nan foros. Dolil, Sura Touba, 122 nombor ayat. وما كان المؤمنون لينفروا كافة. Allah hoódde mumin ólor bútore ek dhaái zodi zai taralloi mukabela gore, ei tarare loi kafi ódde óile, arek dhaáiyottú zaa no foribó, beggúnor torfóttun foros yián ada ói zaibó. Foroze kefaya ot faiyó né? Ela foroze ain hoótte óibo? Ze decor mazé musolman ar de kafer fúañti bosobas gorír, héçe zodi kaferor fokkottún zulum fa za, kafere foila zulum goijjé né no? No gore, tarfore yó foros óiye. Ela zodi cíde ói boi táikke de, cíde ói fúañ hái boi roiyé de, e thaimot uddá zodi foros ó, ítaralloi mukabela goron nan foroze kefaya ó, fuñzi hoijja bazon nan foroze kefaya ódde óile, tóile ítara zodi zulum gore, añárar maa boinaindóre rep gore, añárare baijja baijja zodi decóttu neela di fele, hétte tóile nofol óibo náki? Ki óibo? Nofol óibo no hoiba? Dore hoóde nofol óibo buli. Foros óibo de yiánor dolil. Héne, e durar mazé eraiya kela niki hoón? Ibare hoóde jihade defai. Ziyán zulum goijjé yiánore defa goron nan foroze ain. Hoóde zodi tará no fare, tarálloi mukabela gorí, musolman norom, ette keén óibo? Zodi kaferor loi mukabela gorí, ze decor mazé musolmanore zulum goijjé, hítara zodi mukabela gorí no fare, manúic zodi hom, soro saman zodi no táke, zendilla niki añára, en no nize, en óile tarar face fottí ziyán musolmanor dec asé, atrafor mazé zin musolmanor dec asé, tarar uore yó e musolman inor zulumor defa goron nan, atrafor zin musolman asé inor uore yó foros ói zagói. Añára zodi tarálloi mukabelar mazé ziti no fari, héndilla cókti zodi añárattú nái de óile, tóile atrafor zin musolman asé, Bangladec ar Hindustan, India, aró zeduggún ate face asé musolman ól, hín beggúnor uore ki ói zaibói? Foros ói zaibói. Hoóde ítarar loi yó no fare. Ítara óile uddá, ítarar loi yó mukabela gorí no fare, Bormar Mog loi. Toi keén goríbo? Tamam ummote muslima, Magrib óite Moshrik foijjonto zeduggún musolman asé, beggúnor uore Arkanor zominor mazé zulum goijjé de, ítarar loi mukabela goron nan, zulum inore defa goron nan foros ói zaibói. Huzur, ín no gorí no faittó. Allaye Jibrailore di feçai, fagor kuna diyóre ulda dito ói zaito óito. Allattú añáráre ekka kettali engori tomacá óiye, añáráre kiyólla engori ítarar loi mukabela goittó hoór. Allattú pawar yián nái, fare de íba hon? Aró boro? Allaye to fare, añáráre ekka der, basai der. Ela Allaye, yián Allar niyom man hoi der. Allah hoódde Kuran aibar agottún nobi Muhammador agor zomanat, hé, zeduggún ummot ól guzoijjé, zodi honó zulum goijjé de óile, nobi ókkol loi mukabela goijjé de óile, honó koume zodi naformani goijjé de óile, ette hítarare Allah taala gozob di, guñça guñça dec, guñça guñça fara hótom gorí félaiye, dósai mari félaiye. No féla? Endilla beci koum ókkol asé. Kintu ummote Muhammadiyar zomanat ai, ette Allaye no loibo bodola. Allaye añárar uore di, añárar di, tarare azab dibo, yián óilde ummote Muhammadiyar uore niyom. Allah hoódde Kuranot, Sura Touba, 14 nombor ayat. Allah hoódde, tuáñrare di, tuáñrar átot di, يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم. Allah hoódde, tuáñrare tarar búttu modot gorí, tarare beizzoti gorí, tarare tuáñrar át diyóre sasti dibálla Allaye saádde. Allaye saádde añárare di ki dibo? Sasti dibo. Añárar mumenor forikká, añára zodi sasti dibálla zaidde óile, yíanor mazé Allaye bocárot rakí, zaile cóhid, basi aile gazi, sekende sekende uggúa mujahedor fehena uddá ebadot. Fehena uddá ki ebadot? Ebadot. Endilla sóabor acá di, moille mottor jonnot, roktor fúça foribar fúañre fúañre, beggún zindigir guná maf, en hoódde endilla acá ín loi, uggúa zodi sóhi musolman ó, híba zodi imanwala pakka ó, hámaka yíanolla lamibo, lamedde óile hámaka uite mair háibo, ite moitto zaibo de, maitto zaibo de no, kiyá moille faida asé de. Moille faida asé de buli hoi, ze honó kiyé zodi moitto za mari fare, maitto zaile mari no fare. Moitto zaile ki fare? Mari fare. Moitto zaile mari fare. Maitto zaile ka? Mari no fare. Honó dino sombob no. Kiyá? Zendilla niki onorar elakat báiye báiye hoijja diye miras loi. Uite cóñço báiyore zette zulum gorer, itara miras no der, ite zodi hoó, "Ó bái, cúndor gorí dhaki, fuzzí ain, bou fuain beggúnore dhaki hoódde, tuáñra cúndor gorí táikko ni, tolowargán neelai de ni, bos mui ar aái farom né biccác nai ni, toratori di mui tarár aijja céc." En no hoó, mui aái farim né biccác nai ni, tuáñra ekká cúndor gorí táikko, eddúr hoiyé de. Itaráre céc en uddá no hoó. Aái farom né biccác nai, kintu tolowargán de. En hotá yían zodi itará fúne tin sair bái, ziíne zulum gorer, itará ki hoibó, "Bazi ite miras uddá bák gorí diye aiyédde. Ite maitto aiyédde no. Ite moitto aiyédde, hámaka añára honó zore loi moribó." En hoi tará dáibo né táibo? Bec óileyo dáibo. Kiyá? Ite kiyólla zadde? Moitto zadde. Moitto zaile mari fare. Maitto zaile honódin mari no fare. Etolla moitto zaibolla zette musolman toiyar óibo, hétte kafer ól hámaka sasti háibo, Allattú monco óiye de yían. Tóile buzáito saidde, Allah pak Robbul Alomine añárar di tarare azab dito sar, héen óile añárar uore foroz gorí di, Allah abbar mumenore basai goitto sar. Jihad hoddé yían, foroz de yíanor beci beci dolil ól asé. Beci beci dolil ól asé de, ér bútore onoráre sura sura dahái, sura sura age. Kuranor maze 82 óite 83 otóba 85 foijjonto zagar maze cúdu namazor hukum asé de, "Aqimus salah, aqimus salah", namaz kayem goró, héen asé de. Kintu Kuranor bútore 500-or uore jihador ayat asé. Kiyór ayat asé de? 500 beci né 85 beci? 500 beci. Tóile edún ayat, inore zodi honóki inkar gore, manúic íba kafer. Namazor inkar gorinna kafer, ruzar inkar gorinna kafer, zakat, hoj, 500 uní hoiyé de inor inkar goriya kafer, in zen inkar goriya kafer, tóile jihador munkero kafer. Zodi honókiye jihad nai, jihador zodi honókiye inkar gore de óile, jihador sombonde honókiye zodi na hoiyóre inkar gore de óile, íte tóile 500 ayatore, 500-or uottún aró bec ayatore inkar goijje, ítar holla foila cúru lonnan wajib. Incaallah, añára loiyó daháiyum, incaallah. Fariyum né, incaallah? Toiyari loi faijjum né, incaallah? Mone rakíba. Jihador munker kafer. Kiyá? Ín óilde Kiristan ólor matá thonthona de cobdo íba jihad. Añáre beci maincé mana goijjé, hóde, "Huzur, jihad cobdo íba no hoiyó na, ketal hoiyó na." Añí bóle ketal hoitam. Afsos. Ketal cobdo bair goríbar nai. Ketal mani yó de surot uçé. Ketal Kuranor maze asé. Kuranor maze cobdo zikir goijjé de ketal. Jihad zikir goijjé de no, ketal zikir goijjé de Kuranot. Tóile ketal ar de jihad eki. Hotá no buzó ze? E Kuranor sura sura, ayate ayate no cúdu, sura sura jihador hon topker. Sóziya, sura Bakara, sura Maida, sura Ale Imran, sura Nesa, sura Ahzab, gura ek ruku. ek rukuttún aró beci, sura Fatah, hé, sura Mumtahina, sura Hadid, sura Hashar, Suratus Saf, sura Adiyat, sura Fatah, sura Muhammad, zibar nam Suratul Qital, in beggún jihador uore sura. Edúkkun surar bútore uggúa uggúa sura jihador hún topker. E musolman, edún surar bútore zodi jihador hún topke de óile, musolmanottún hámaka hún topka foribó. Incaallah, añára ekdin no ekdin hún topkai deháiyum, incaallah. Naraye takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahidin Arkan! Zindabad, zindabad! Ulamaye Arkan! Zindabad, zindabad! Naraye takbir! Allahu Akbar kabira. Tóile suraye suraye topker de hín to dekí. En hono hadisor kitab nai, en hono fekar kitab nai. Hadisor kitab, házar házar hadisor kitab. Uggúa hadisor kitab ududda jihador bohos nai, en hono hadisor kitab nai. Zodi táke de óile, hono ulamattú fusár gorí faribá. Uggúa hadisor kitab en asé niya jihador bohos nai de endilla? Buhári Córif, Buhári Córifor ekdom las, Buhári awalor ekdom las, Kitabul Jihad. Buhári Sanir ekdom cúru, cúru óite loi gura oddók foijjonto Kitabul Magazi. Rosul sallallahu alaihi wasallame hodún gozuwa goijjé, hín beggúnor bohos. Fottek fekar kitabot udda cóhidor janaza hondilla foribó, cóhidor dofon kofon hondilla dibó, gonimotor hondilla mal hísab goribó, gonimotor malor mosola hondilla, hín fottek fekar kitabot furaiya, hadisor kitabot furaiya, endilla hono hadisor kitab nai, zinor maze Kitabul Jihad nai. Zodi jihador bohos nai de óile hadis íba kobul nai. Kobul nai, íba kobul gora no zaibo. Kiyá? Islamor bidanor bútore jihad foroz de, yián zodi no táke de óile, yián ar kobul gora no za. Inde one ayate ayate, hadise hadise, hadisor kitabe kitabe, fekar kitabe kitabe, in foilaiya faiyon de. Elaiyó. One sura sura ki asé, e sombonde añí onorare hoggúa sura pec gorí, gono gono gorí. Ar somoi céc ói zaiboi de tolla. Allahu Akbar kabira. Ene niyom ar kaida hísabe ar 10 minit asé de. Tarfore onorar noiya hísabe uggúa bonus nai ne? Kintu añár waz cúru óiye de aiya. Onorar samne ayat foijjílam de añí, Sura Bakara 216 nombor ayat. E ayator maze foroz de yiánor hotá hoór. Yá tóile cúru yá, foijjílam de ín loi cúru. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Allah hoódde tuáñrar uore foroz gora giyé, tuáñrar uore foroz gora giyé. Kiyóre? كتب عليكم القتال. Tuáñrar uore jihad foroz. Foroz gora giyé tuáñrar uore, وهو كره لكم. Kintu ze jihadore tuáñra nafosóndo goró, maramarire honikka fosóndo goré né? Jihad hoódde yiánore nafosóndo goró. Allah hoódde, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Ziyánore tuñí nafosóndo goró, yián kintu tuáñlla beci bálai ól ere bútore asé. Nafosóndo goródde yiánot tuáñlla beci bálai asé. Abar hoódde, وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ziyánore tuñí fosóndo gorór, honnán fosóndo gorór? Sóorit zaiyum, gusól goijjum, gúm zaiyum, bou fuain loi kélaiyum, maze maze Koksabazar biksot duñriyum, yar baade faille góror maze TV wagaira golai, góror maze bol kéla deháiyum, faille maze maze kettali goijjum, yián óilde fosóndo. Allah hoódde, وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ziyánore tuñí muhábbot gorór, yiánor maze tuáñlla beci burai ól asé. Hoódde añí bála honnán, bura honnán, faisala goríbolla añí así to, añáttu akol asé to. Allah hoódde, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Tuáñlla bála honnán, bura honnán, yián tuñí zano de no, hone zane de? Aró boro, hone zane de? Allaye zane de. Yián faisala tuñí kiyá goríba? Tuáñr hono hók nai yián goríba, Allaye zane de. Allahu Akbar. Tóile ayat ibáye foroz hoór né ze? Namate foroz hoór. Yar fore aró uggwá ayat. Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat. Eto maze Allah hoór, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Añáráre zulum gora giyé né? No mate? Dhoóñr gorí hoó. Añáráre zulúm gorá giyé, zulúm gorá giyé de ítarallá ayat ibá nazel ódde. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Allah hoódde ejazot diya giyé, ejazot diya giyé. Hontarálla? Zaráre niki zulum gorá giyé, zulumor bodola loibar ejazot diya giyé. Tóile buzá zadde yar age jihad foros no accíl, sáhaba ókkole beci fiça háiye, nobittún ejazot sá, nobi hoódde na, na, dibar nái. Sura Nesa 77 nombor ayat, lamba ayat, íba buzáibolla moksod noó de. Étalla age jihad foros no accíl de ayat íba. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. Ayat tó fori diyé de ze hom askó. Ayat íbar tofsir goille gura cómoi eçe zaibi. Hétalla ayator forziyottán buzáito saidde, hétalla yián no buzáito saidde onorare. Cánti faiyér ar sáhaba ólor bútore en hoiyé de asé. Hóde yiáne faiyé de jihad. Foila kintu ejazot sár, beci zulum hádde thaimot. Yá zeéñtte cánti fai felaiyé, Modinar manúic óle, ansar óle, gór di, bari di, duwá bou táile uggúa sári felai, hijrot goijjé de íbare biya gorá di, hédun bálai gorí baade, zulum zeéñtte foórai giyói, فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله. Allare dhoora foré de, yáttun aró beci dhoorar kafer ólore. Cánti fai felaiyé de, zulum foórai giyói de. Ayat iín tóile Ruáingalla nazel óiye de noó niki? Hoón asé? E ayator mazé ki hoór? Ejazot diya giyé, ejazot diya giyé. Hontarare? بأنهم ظلموا. Ó zulum háiya mozlum, tuáñralla ejazot diya giyé, tuáñra nizor zulumor bodola zai, zai zaiyóre logói, tuáñra, tuáñrar Arkan tuáñra logói. Hóde huzure, enten hoi zulum tulum gorá giyé buli hoilam adi. Allaye añáráre mari felaibálla tomacá gorédde né? Allah fúañti hoór, وإن الله على نصرهم لقدير. Allaye zulumor bodola logói buli hoi, lamadi baade sai táibo en no buzís. Allah pake modot gorónor mazé yó kudurot raké. Mozlume bodola loito giyé de ítarare modot goríbolla kudurot raké de hone? Allah. Allaye modot raké. Allah hoódde lam en goille lami zaiboi to, ene modot goríbar zodi añí acá di, hámaká lamibó. Tóile modotor acá Allah pake dilam añí. Aiyó. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Ayat tó buijjó. Añáráre borabor húb hoóin dile ya. الذين أخرجوا من ديارهم. E ketalor, jihador forziyot ejazot diya giyé de ó maincóre, zarare niki tarare, zarare niki nizor nizor góttu baijja baijja bair gorí diye. والذين أخرجوا من ديارهم. Nizor nizor góttu bair gorí diye né añáráre hoó sai? Allaye hoódde zarare niki góttu bair gorí diye, decóttu bair gorí diye, tarár uore ejazot diya giyé, hítara zulum gorá giyé de, hítarar zulumor bodola loibar ejazot diya giyé. Toi neelaiká diye, بغير حق. Ebbe nahok. Sun sun bair gorí diye de. Hóde honnán, kosúri honnán, إلا أن يقولوا ربنا الله. Cúdu ekkán kosúri, tará hoiyé de añárar Rob Allah. Yián mani tará mumen, imandar de yiánolla taráre nizor nizor góttu zulum gorí bair gorí diya giyé de, taráre ejazot diya giyé. Ayat hoó faiyó ya? Duwa. Hísab nai de. Sura Bakara 216, Suratul Hajj 40, 39 nombor ayat. Duwa gelo. Yar fore ar uggwá ayat fúno. Suratul Bakara 244 nombor ayat. وقاتلوا في سبيل الله. Allah hoódde Allar rastar mazé jihad goró, lamo, lamo. Lamo hoilé mottor lami giyó goi. Monot raikkó, ene hé durot lamo hoiyé mottor amburi lamile no óibo. Yián monot raikkó, واعلموا أن الله سميع عليم. Lamo hoiyé mottor lami giyó goi. Yiáno monot rakíba, laimmo de yián. Kiyólla laimmo yián zane hone? Yián Allaye hoódde de. Allah hoódde lamo hoiyé mottor laimmo ri. واعلموا, monot rac, monot rac, أن الله سميع عليم. Lain modde yián tebeletor kathot lagiyódde náki Mog bagir loi mukabela goittó giyódde, náki toré uggúa mujahed óibolla, bahadur óibolla giyódde, yián hone zane? Duanot aiyóre gal marodde, "Ó bái, aññí engorí maijjí de, engorí maijjí de, aññí endilla accílam de, aññí folona, aññí dosona." Iín hoiyóre gal marodde, iín hone fúne? Samiun alim. Allaye hoódde iín fúner ó, ene nohói nizamot laimmók goi de yián maincé nozaner, zane hone? Tóile dil sáf gorí lama foribó, lamileyó, yián buzáito saádde. Ayat hoó óiye ya? Iín hísab óile raikkó. 4 nombor, Sura Bakara, 291 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Iín beggún forziyator ayat. Allaye foroz gorí diyé de, lam, lam, lam hoódde cúdu. Ayat iínor dhak dedde. Onoráre toi foila sura guñça guñça dahái di félaiyi. Ya ayat, ayate ki hoór, uggúa ayat dahái didde. "واقتلوهم", taráre kotol gor, kotol gor. "حيث ثقفتموهم", zeçé fos taráre kotol goribi, kotol goribi, kotol goriba. "واقتلوهم حيث ثقفتموهم", zeçé fabi eçé kotol goribi. "وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Taráre baijja baijja engorí bair gorí dibi, zeéngorí tuáñráre bair gorí diyé. Direct ayator maáni zendilla endilla hoiyé de. Tuáñráre zendilla bair gorí diyé, héngorí tuáñra yó bair gorí diyé. Héen óile Allar hókum mane no mate. Aññí edún sillai fari na, ói no, ká fúni faittá? Héen óile aññí keéngorí onoré waz gorí fari? Allahu Akbar. Ayat hoó bái? Sairgúa. 5 nomborot areggúa ayat. Sura Bakara 193 nombor ayat. Allah hoódde, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله." Allah hoódde, kafer loiyóre mukatela gor, kafer loi jihad gor. Hotodin goriba? Zetodin foijjonto fetna baki táke, Mog dhum kafer maramari dóradóri, zulum ottasari zetodin fán bondo no ó, totodin fán ó mumin, tuáñttún lagi táka foribó zulumor mukabela loi. Lagi táka foribó. Kiyá hoóde engorí kiyá lagi táka fore? Yián hoóde, Mog tái no fare niki? Tóka na de. En hoódde ri one. Allah hoódde no, "ويكون الدين لله." Din har? Din har? Duniya yiánor mazé táibo de cúdu Allar din. Allar din nan baki táibo de. Allaye banaiyé de duniya yián musolman olla. Duniya yián halla banaiyé? Dóñr gorí hoó. Musolman olla banaiyé de duniya. Onoré mesal dile buzíba uggúa. 10-12 din, 20 din hosto gorí, mehénnot gorí, eén gorí, gór ekkán baindó de iín goru baindíbolla náki manúic táibolla? Dóñr gorí hoó ze. Manúic táibolla baindé de gór. Gór yiánor mazé manúic táibolla edún mehénnot gorí baindé. Kintu gór yiánor mazé undut tane. Mato dóñr gorí. Teilla sura, tuttui. Aró hodún jinis no táke né eçé? Edún íin olla hono baindé né? No baindé. Manúic táibolla baindé de gór. Gór yiánor mazé undur, teilla sura, bilai, beggún táke. Táke de hín keéngorí táke? Unduror gatót góli táke, ar gole ar gole táke. Manúic zodi, malik zodi, góror zimmadar, góror ziba malik asé manúic, íba zodi seton táke, honodin undur muúntu tuaiyé né? Aiyé holla? No aiyé, ítara gatót táa de. Íte yián uddá buzé, undur uddá buzé de. Gór yián baindé de añálla no, manúic táibolla baindé de gór. Gór yiánor mazé aññí gat gorí sur gorí táki de. Yián to hono añár gór no. Aññí malik seton táite neelidde óile, hámaka añáre furonor dhaggor mari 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 félaibo. Hone buzé de yián? Undure. Teilla sura yián buzé, etálla luhai zagói, muúntu no fore. Hoótte neele iín? Zeéñtte niki góror girós cúndor gorí gúm zai félaibo, mocúri zeéñtte thaki félaibo, góror bútore gúm zaibo, horot horot thanibo, héeñtte teilla sura, undur, bilai, hín beggún atai atai mocúrir cettu cettu góli baade malikor fit baibo. Baane fit? Hoótte baade fit? Malik gúm gile, lait nifai dile, lait nifai dile malik zodi gúm za, góli baade mocúrir bútore góli malikor fit ba. Musolman olla banaiyé de duniya, Musolman yián táibo de duniyair mazé musolman. Musolmanolla banaiyé de duniyar malik óiye de musolman. Musolman zette musolman táibo de duniyair mazé. Kiristan, Yuhudi, Mokdum, iín táibo de undurar de teilla surar moto. Ítara táibo de endilla góror mazé táikke fán, asólor mazé tarálla baindé de no. Tará zeén táke, duniya yián baindé de musolmanolla, tará táibo de undur bilair moto, teilla surar moto. Etálla ítara gañtottú dá neeli no fara foittó. Te neeler ká, malik zette gúmzai félaiye, musolman zette norom ói giyói. Hé, eçé hottún Kuranor lait, hadisor lait, Kuran hadisor lait zette nifai félaiye, Kuran hadisor amol zette bad di félaiye, musolman zette, malik zette gúmzai félaiye, Yuhudi, Kiristan, kafer ól, hín beggún ai musolmanor góre góre, mocórir bútore goli fitba, fán fitba cúru goijjé. Kiyá malik ki óiye de? Gúm giyé de. Etálla fitba de. Musolmanottún ehón ei inore zodi onor góror mazé undurar de teilla sura bilai, onor mocórir bútore goliyóre zodi urut urut duñre nogor matá hái fela. Ette ene, one en hoi fariban niya? Ó undur sar, aiyó goilló bála óiye, añár dhákottú gúm zon hoiba niki? Hoibo né hono? Keén goribo? Bouwore hoibo de, "E Hasina bi, hoçé tui toratori uth. Eçé haf goillé bála lager beçi." Toratori tuli baade lait dhora né, naki andarot mare de? Lait dhorai baade toratori lo, furun zuba loile lo, doñgan loile lo, ar noile furonor dhaggua loile lo, toratori ibare mara forer buli hoi lait dhorai, mocórir bútore táite fakkarai fakkarai baijjai baijjai mari fele né? Mari fele to. Ar zodi ítara toile marile leder feder ói zaibo, ente laile mocóri algai dóri óile bair gorí di. Zagói, homaz kom. Naki dhákottú gúm niyai raké? No raibo honodino. E malike otfai félaiye de óile, toratori age lait dhoraibo, baade fúañti fúañti hátiyar átot loibo, baade dóri kutturoti baijja baijjai undurar de teilla sura bair gorí dibo, fitbar de entún bair gorí dibo. En no ni? Musolmanottúno kafer mucrik ókkole zette añárar fitbar, añárar gór óille gai, góre góre ai aiyóre fitbar gai, kafer Yuhudi Kiristan ókkole decóttu udda bair gorí diye, héngori zodi fitbar de óile, duniya yián baindé de zodi musolmanolla óile, e musolmane Kuran hadisor laitore nifai di félaiye de tolla, fit zehón bar, añára goille de yián zette óto fai, toratori moloi ókkolore dhaki, ulama ókkolore samne raki, Kuran hadisor lait dhorai di, laçi hátiyar loi, toi baade añárattún odode lami, undurar de teilla sura zen mocórittu baijja baijja neela, musolmanottún engori baijja baijja neela foribo incaallah. Fariyum ni incaallah neelai? Fariyum ni incaallah? Incaallah no hoódde kobul ói zaibo buli dhorar de Allah. Astagfirullah. Bair gorí diya foribo. Héndilla bair goríballa Kuran hadisor lait dhora foribo né? Ui to undurar de teilla sura neelaibar somot de lait sára faijje né? No fare. Añárattúno lait dhorai, Kuran hadisor lait dhorai ere neela foribo. Farim de incaallah? Hé, tóile yar fore ayatore raccílam dua. Hoó faile ayat? Fañssúa. Yar fore 6 nombor. Sura Touba, 36 nombor ayat. Allah hoódde, "وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة." Allah hoódde, kafer mucrik Mogor fuain zeéngori goijjar, maçor mazé goijjar, borabor furafuri musolmanor fua, tottún endilla gorí goijja foribo. Íte zeén furafuri mehénnot gorér, tottún furafuri mehénnot gora foribo, gor, gora foribo, Allaye hoódde. Allar hukum. Elaiyó. Mehénnot gorédde óile monot rakís, kafer mucrik Yuhudi Kiristan zibá laimmé, íte agura fúnda laimmé dé, íte beng hoóiya, íte cúor hoóiya, ítar fúañti Allah asé né? Allah hoódde, toré aññí ítara zeén lame, toré yó lama di, sai táikkum buli no tháris. واعلموا أن الله مع المتقين. Allah hoódde, tui zodi tará zeén kucíc gorér, engori zodi tuiyó kucíc gorós, tuáñra musolmane kucíc goródde óile, tuáñrar fúañti Allah hoódde aññí tákiyum, monot rakís, zodi tuáñra muttaki ódde óile. Sóol ar surat de zenakur betari sur óile no. Ki óile? Amatua. واعلموا أن الله مع المتقين. Muttaki ówa foribo. Forhezgar ówa foribó, fañs októ nomazi wala ówa foribó. Toi baade lamile ítara zeén kucíc goré, ítara yó kucíc gorédde óile háçibó. Añár hotágin buzái faijjí to? Ela yó. Ar uggwá ayat. Sura Anfal, 65 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Allah formadde, ó nobi, ó nobi, mumin ólore, onek zeduggún mumin ól asé tarare jihador torgib do, jihador fozilot buzó, jihad ki jinis buzái do. حرض المؤمنين, mumin ólore tuñí torgib do jihador sombonde, على القتال. Ketal ki jinis tuñí buzái do. Hóde buzái dile, mumin ólore zodi fam dile, Allah tuáñrar fúañti asé, fáça bac loi lambói, en hoi lama dile lami zaibói, ette keén óibo? Sual uggwá aiyér dé, yíanor juab Allah ayat íba diyé dé. Ki hoór? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Allah hoódde, ó nobi, tuñí zodi tarare torgib do, torgib dile ítara torgib loi, fáça bac loi zodi lami zagói de óile mattro 20 zon. Hozon? وآخر دعوانا, añár thaim céc ói, ín bonus didde. Hozon? Aró boro. 20 zon zodi lami zargói de óile, وإن يكن منكم 20 صابرون. Zodi tuáñrar bútottún mattro 20 zon moidanor mazé estekamot tákoinna, otol tákoinna, mukabelar mazé dhothi tákoinna, héndilla zodi mattro 20 zon zodi zadde óile, يغلبوا 200. 200 kaferor mukabelat 20 zonore Allah pake zitaibo. Aró boro alhamdulillah. 20 zonore Allaye zitaibo hoódde. Allahu Akbar. Hoódde huzur, 100 leka, وإن يكن منكم 100, zodi estekamot tákoinna, muttaki, forhezgar, mattro zodi 100, وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. 100 de óile, hétte Allah pake 1000 kaferor mukabelat Allah pake 100 zonore zitaibo. 1000or mukabelat 100ore zitaibo. Ín muttaki óile náki sola sur óile? Aró boro. Muttaki, muttaki ówa foribo. Hóde endilla fare niki huzur? 100 manúic loi abar 1000. Keén faribo ene? En fare niki? Fare ne no fare, yián Allaye bout buzái diyé de asé. Buzái diyé de asé de ín lo. Sura Bakara 249 nombor ayat, Allah hoór, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Beci beci dhái ól asé, Allah pake beci beci dháiyore hom hom ek mut musolman, kafer, powerful, takot ola, tarar mukabelar mazé Allah pake zitai dehaiye. Ek jomat no, endilla beci jomat asé. Onora uggwá gozuwa sino né? Foila Islamor cúrur gozuwa honnúa? Gozuwaye Bodor. Ki dor? Dhoóñr gorí hoó, ki dor? Gozuwaye Bodor. Ei gozuwaye Bodorot accíl de mattro 313 zon. Ruza loi, buk loi, hé, accíl de mattro 313 zon, hé, accíl de mattro duwa gura, anctowan tolowar, sówan zera. Beci no nize Allah dile sama. 313 zonottú duwa gura beci niki? Anctowan tolowar óile beci niki? No, 313 zon, oçá hottú asé de házar. Ítarattún soro saman furaiya, tara ruzaiyó no. E héndilla powerful kaferor mukabelat Allah pake zitaiye de gozuwaye Bodoror 313 zonore. Hítarattún soro saman bec accíl de naki imanor power? Ki accíl de bazi? Imanor power. Ar kessú no. Imanor power gán loi mattro 313 zonore házaror mukabelat zitaiye. Zitaiye de, zara zitaiye, zarare zitaiye, tara imandar accíl de né, muttaki accíl de né, naki sola sur accíl de? Muttaki accíl de. Muttaki, muttaki ówa foribo. Zodi héndilla muttaki ódde óile 313 zonore Allaye zitaibo. Tóile 313 zonore zitaiye de, hítarare zitaiye de ere bútore gozuwaye Bodorot 14 zon cóhid óiye. Hozon? 14 zon cóhid óiye. Héçe só ar de ancto óiye 14 no ni? Só zon muhajer, mani Ruáingga, Ruáingga óiye de só zon cóhid óiye de ere bútore. Ar ancto zon hestaniyo Ansar, Bangali. Tóile buzá zadde, cúdu Mokkar kafer ókkole jihad goijjé de no, Mokkar kafer, Mokkar ziín musolman asé, Mokkar musolman hoite kafer ói zargói de bosta ibá dekí. Sogói nela matá hondilla ói zagói. Afsós, ki hoiyé de fora ki? E Mokkar musolman zará asé, tarár bútore cúdu ítara musolmanottún foros accíl de no. Modinar ziín musolman accíl, tará yó de moidanor mazé lami Allar rastar mazé jihad goijjé né no goré? Gozuwaye Bodoror mazé cóhid óiye de eçé, hestaniyo Modinabaci beci né naki Mokkabaci beci? Modinabaci beci. Hestaniyo beci. Tóile cúdu añárar uore foros de no, tamam musolmanor uore foros. Monot táibo né incállah? Tóile endilla modot goijjé de, Gozuwaye Bodorot modot gorí baade, aññí baade bóle zar zar bode tete hoó de, "Bazi, aññí engorí maijjí di." Ar zone hoó de, "Aññí engorí maijjí di." Ó Allah, zar zar bode tete. Allah hoó de, "Ín itará maijjé fán goródde no niya. Hone maijjé de ekká aññí buzái di." En hoi Allah ayat nazel gorí di. Sura Anfal, 17 nombor ayat. Allah ayat nazel gorí di hoó de, onorá diyan lori giyó. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Allah hoó de, ó sahabaye keram ól, tuáñra maijjó de, ziín tuáñra maijjó hoór, asolor mazé iín tuáñra maijjó de no, ولكن الله قتلهم. Kotol goijjé de asolor mazé hone? Mat cóño ói giyé de. Hone maijjé de asole? Nobire hoó de, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Ó nobi, tuñí ek mut balu loi, ek mut honkor loi maijjó de kaferor mukot, 1000or mukor mazé ekku fuañti foron nan sombob né? No. Ó nobi, tuñí maijjó de no, asolor mazé tuáñr marar fuañti har mair asé? Allar mair asé. Musolmanor mairor fuañti, hámaka har mair asé fuañti? Allaye hoó de yián. ما رميت إذ رميت گفت حق، کار ما بر کارها دارد سبق. Allar modot táibo de muttaqir fuañti. Gozuwaye Bodorot modot goijjé de keén keén gorí, e sombonde hodin ayat asé. Sura Anfal, 9 nombor ayat, 1000 forista di modot goijjé Allaye hoór. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Ó nobi, zeéñtte niki tuñí dua gorór, keén hoór? Ó Allah, 313 uwá sahaba, ín zodi mori zagói de óile musolman do furai zaibo falla. En hoiyóre Allar hañsé dua goijjé ar Allaye dua kobul gorí 1000 forista di Allah pake modot goijjé. Hodún di? Alhamdulillah, hailla binna hoiyá bul laiggé niki? Hái, hái, hái. Hodún di ze? Aró boro? 1000. Ar ek ayator mazé hoór 3000. Sura Ale Imran, 125 nombor ayat. Ayator mazé Allah hoó de, إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. Zehón sahabaye keram ókkole 1000 foristaye ki óibo, héndilla ekkán dile dile ocánti aibo buli Allah pake abbar asmanottún nazel gorí diye 3000 forista. Hodún ze? 3000. Ar ek ayator mazé 4000, 5000. Kintu 5000 dite corto asé diyan. Ín manibálla toiyar de hon tará sai, át tuli dehái, Allaré dehái. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allaye añáráre din, corto din iyanore fura goríbolla toufik nosib formok. Ela só, corto din iyan só. Sura Ale Imran, 124 nombor ayat. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Allah hoó de, zodi musolman ókkole sobor gorédde óile, بلى إن تصبروا وتتقوا. Musolman zodi muttaki ódde óile, musolmane zodi sobor gorédde óile, yián to sobor mani maramari no don. Ze hono guná hamottú sobor goré, maramarittú sobor goré, zodi musolman sobor gorí ódde óile, muttaki ódde óile, hoán hoiyé? Diyan. E diniyan corto zodi táke, hétte Allah pake بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Allah pake dres finda musawwimin, dres finda, mujahedor fucák finda, endilla 5000 fírista di modot goríbo, alhamdulillah. Modot gorí Allaye no fare? Hédun kandi feçáiye Allaye uggúa di feçáite to kafi ói zaito. Yián óilde manúic ólor niyom buzí, manúic ólor mone mone uggúa fíristaye ki óibo, en hoi ekkán dilot aibó bóli Allah pake 1000, 3000, 5000or nam dóri kúci diye. Awaz aito de bóle, cúdu fíristaye haitto de, inor awaz aito de. 70 zon dóri aní Baitullar feliyarot bañdí aijje hakkú tarare. Allahu Akbar, ki imanor pawar. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تیغ و تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سے کالی کملی والے پر۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ معہدِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہیں ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ Gozuwaye Bodoror modotolla matro uggúa ayate kafi, edún no dóra óibo. Honnúa íba, ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Uggúa ayat cúdu. Íbaye kafi goba. Goba íbaye kafi. Allaye modot goijjé de yiánor. Nor báiyain, jihador ayator, forziyotor ayat zodi e óite 500 ayat zodi boyan goré, no furaibo. Hédun ayat añára in beggúnore inkar kene goríyum? Hámaka añárattún namazor face face, ruzar face face, kalimar face face, hámaka jihad zoruri. Zetún mazé jihad zoruri ói zaiboi, hétun mazé yiánor fikir foila cúru raká foribo. Fariyum to incállah? Fariyum to incállah? Nofs hoddé ibare mari, agottú añáttu cóitan hoddé ibare mari, yar baade añáttu miyan lainga cóñço ducmonor maincé takot aibo. Ei hísabe añára beggúnottún jihador mouzu yián rakíte rakíte fúañti fúañti, fúañti fúañti rakí, namazor pabondi, zakator pabondi, tokowa de soboror pabondi, kafere dhoora de ettefakir pabondi, kafere dhoora de tradingor bebosta, kafere dhoora de thiañ fucá zoma gorar bebosta, cúdu ettefaki deháiye de. Eçé filot uggúa sair bái dol óiye de uggúa cómoi no accíl, matro uggúa uggúa naraye tokbiror awaz fúinne de, tittira haippé eçé. Niusot no fúno né, tittira haippé de, cún cún dhoora de ítara. Beiman to, beiman bicí dhoora. Hétolla añárar ettefakiyot adde añárar todhop, iín zodi deké de óile otometik dhooraibo. Añárattú iín beggúnottú hásil gora foribo. Allah pake añára beggúnore ei yiánor toiyari loi, jihador mouzur uore hotábattára fúni, hín beggúnore amol goríbolla, beggúnore toufik nosib formo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.